On the way, kick a stone, find a bug, need the hedge beside the train track. A shell of a snail left. You pick a name that you like, that you thought of yesterday. Name the bug in your bag, side the copybooks and sandwiches. On pencil case with excited by it all. I dream, waking up, we go out for a little more time. To the ends, getting up, you never knew you ever had. Looking for something Seo é mobarháile, thugann brathnach éadóm. Níl is gom céim fá, níor meas méid go raibh sé comá le cuid na scéalta eile gom. Tá mana hásta go bhfuair mé é, go háir a tuisce mí na daltaí eile ar scoil ag tuirt amadánar. Láháin, dúirtí go méana an eitilt ach cruthas mo lábha a grad a tappaí go leor. Bhí sé go léir oibre amach gom. Emma ceann. Suction, please. Sin an fá go bhfuil gá féacail agam, nach bhfuil fíor mar mo féacla chun tosaigh. Suction away. Seo an cuma atá ar na féacla. Oibríonn siad dúir cosú le gná féacla. Is cumallum ar éineos. Déir mo dheag go gléis siad amadáin ar siúd nuair bhí sé óg. Agus inis, is Teanga Rúnda é. Comála sin. Ní éitin a bheicó dúir sin, mar go léiríonn ghuailge go lífa. Is ní léon focail le mo am, agus tá misin níos óganáí. Nuair a bheith misin mór, bheith mé cosúla mé iad, agus mar sin is cumallum cá déir siad. Arénos, seo scéal mar dheall ar fear na dríméir. Seo picture d'ar na dríméir ag fágáil teach torna. Sin an áit a chunig méid an céad uair. As mé gur cuairt am teacht, tá mamar de lurg. Cut deirg mé lei. Níle me géir géit a bhaint asad a héimiach. An bhecinn tú an fear an hí hall an sin. Glítar seán na dríméir air. Tá gábhraíonn caite agam sa dóir air. Fiúgus tú ag seasamh an sin i cainslum tá seans ann go bhfuil tú de chuirtú héanaí muil. Aber
le do bhain go bhfuil gnó tábhachtach tarsúla an faoi láthair agus is mar sin ní bhé mé Somália go ceann tamil eile. Ach, ná hinistí go bhfuilm an seo. Níl me gur íse a chuí muil ach an irid. Tá sé teacht. Imig leat, rith lenis. Feici mé níos déalaithú. Tá Teanga Rúnda gom féinis ag dad. Ní lintíach Gaeilge agus sada mé dé le mama cusan don sé. Me go mín dad páirteach le rudaí an don séireach. When are you gonna make something of yourself, Michael? Is gonna las a héine a héimi. Níl muid a géirí a chuirí muil. Is bin bhéil in host. Tígam. Tá sór Gaeilge ag dad. Tá dad thréis bheith pórtach I go leor achtarí Rúnda chun tuairteachta. Seo mar a chuir sé dalmalóg ar na Hells Angels ag ligantéir gur bailthóir brúsca é. Agus bhí go leor achtarí eile mar sin aige chomh maith. Tar éis seo na drí méar eá sa bhar. Bhí san is I gceart leor an achtar is géine ag dad. Achtar an don séir. Gur mágad tásocht na cabhraach le seán na drí méar. I gabh tú é? Níl cá. Bhéir am dul arás a bárach. Bhí sé an aim dom súlach mad ar fear na drí méar. Faoi an aim seo, hiag mé go raibh sé ina bhagart cínta do miad. Massam go bhfuil sé a gréiteach leis ar Martaí anmh. MacGyver? Ní ha, fear na trí méar. Bhí sa cumad súla. Oh, right. An jabawach. Tíganach ligan tú gom sa ara hors do cuasaí as seo amach. You got a partner. Bhí mé tar éis a bheith go mór an áras faoi seán na trí méar. Ach níor cheap mé go ndeanach sé an bhart cós hapaigh sin. Caithfidh gur bhain sé úsáid as nibh éigent. Cinn mé gur fear gléic chuir an uthar agus ibhir mo máthair ágáil am iad. Fad is chuig mise sa tóir a cheann. What's your name? James Hardy. Dúirt an gcordalum go raibh sé lán cínta nar gníomhar a Rúnda mar. Dúir mé leis nach mé géas a gar rénos, mar ní dearach mar riomh leis é. 97. Seo an maid a gábh a dúsáid mé le fear na drí méar a bhuail. Bhí ina orm nach dhearna sé féin a cosint níos fearr. Tuisgur supervillain é. Bhí gabhadh na Gardaí fear na drí méar.
Dúirt siad nach raibh aon sin, go nearna sé rud ar bith as an malach, ach dúirt misin leis go bhhaing é an céad uair eile. An sin thóg siad méid go dtí an hospidéal chun miada eá. An smaoinemh ceap mé, mar go mbeidh ábalta a rá leis chuir de bhí denta gom. Ní raibh dad cósásta sa híal mé. Your son has been involved in an incident. Dúirt an doctor gur seo an cuma a bhí ar é dad. Tuis go nimh dúsáid siad ar is dócha. Tar éis an náchlárú a rinne siad ar iad, níor hastigh gwaith leabhart a thuile faoi na héal mar go Teanga Rúnda. D'úsáid mar an Teanga Rúnda fós, ó am go céile. Níos fearr ná do bháin, é? Cúla me sé sin. Ach tá rudaí cinná aithre inis, ó thusaigh mamig fellm gaeilge. In anar se caite cura in the le. Gearig le Joe Grodig ilún láthir a chaf na Gordaí níos déanaí nar a dahan duine duine na hefige é. Dúrach go na nícha tuisc mér a bheith ire ar a láimh lé. Tá an fear fós á cheistú agus na Gordaí, mar le cuideanna eile a tharla le roinnt blianta nó